kɛ ɣöö kɛn thikɛ päl kɛ ɣöö gat kä thikɛ päl kɛ ɣöö ŋu. Gɔaa ni ɣöö ko̱r bɛ canɛ gam. Mäni yɛn bä mi wiaa wä. Rɛ ja̱a̱n ɛmɔ mɔ jɛ thi ɣöö gat mi palkɛ kä jɛ thi cieŋ mi palkɛ. Kä jɛ thi wur mi dɔaŋ mi palkɛ kä jɛ thi cieŋ mi dɔaŋ mi palkɛ. Kuɔmɛ ca go̱r ba rɔ waŋ cɛ mi cɛ lar yɛ. Wa cɛ la jiɛ mɔ. La waŋ jɛ ba ŋäc kɛn ji̱ kumɛ ɣöö ca waŋ ɛn gua̱diɛn palɛ ni gua̱th nuɔrä ti kɔn tɔ gua̱th nuɔrä cäŋ cikɛ yiëth kɛ yiëë nuɔrä. La palɛ gua̱th kiɛn lakin mi ya cop rɛ ja̱a̱nä. La waŋ jɛ rɛ ja̱a̱nä mɔ kɛ li̱w palɛ cuɔrɛ jɛ päl ma dɛl. Waŋ jɛ cäŋ a jiök ma jɛ ni guiɛ ma jiök jäŋ waŋ jɛ. Ni jiök jäŋ mi wee guiɛ waŋ jɛ. Ni jiök jäŋ puɔ̱nydɛ mi wee a kui̱ jiök jiök jäŋ. Ko ja̱ŋ la loc rɔ jiök sometime. Wee jiɛ jiök jäŋ cuɔrɛ bot ɛ jiök dɔ̱ŋ a ja̱ŋ mi rɔ loc waŋ jɛ tawali. Barɛ jɛ wi̱cɛ dɔw. Ni jiök jäŋ mi yac jɛ barɛ jɛ. So a thilɛ wä mi cɔal wä ni nɛ compromise. Thilɛ mi cɔal wä ca wä ti̱ti̱ kɛ naal ti̱ti̱ kɛ cap ko ca cap kɔn ŋäc kɛn bok kɔn ma nyier. Cie mi ca lar kɛn bok kɔn ma nyier. Bok kɛ na ma gaat bok kɛ na ma thuɔ̱nä. Mɛ ya tuɔ̱nä kɛ lanɛ jɛ. Thilɛ idɛ dual lanɛ jɛ. Banɛ lɛ kɔn dial kɔn South Sudan. Thilɛ South Sudan ciɛ du ram kɛl. Thilɛ mɛ dee lar kɛ ni wä ni ciaŋ ɛ na palkɛ ɛ kɛ palkɛ. Te ɣɔɔ kɛ ja̱a̱ŋ ti gɔw tɔ thilɛ ɣɔɔ ja̱ŋ mi gɔaa thilɛ ɣɔɔ ja̱ŋ mi jiääk. Ja̱a̱ŋ kɛn dial jiäk kɛ cɛr mɛ bok kɔn kɔn dial. Thi nuɔr mä cualɛ kɛ mɛ nuɔr mä gɔaa thi nuɔr mä jiääk bok kɛ na kɛn kɛ tal. So mi ca tuɔɔk kɛn banɛ rɔ waŋ. Ɛ kä bok kɛ nhial banɛ wäkɛ piny. Yɛn ɛ ri kɔ liɛŋ ŋä gɔaa yɛn waya mi liɛŋ ɛ jɛ gɔaa yɛn waya mi ko̱ ŋa̱c yɛn ɛ ri gɔw. Ko ko̱run ɛ ko̱r mi gɔaa mi la wiaa ni gɔaa mi la wiaa nyuɔth jɛ ram mi gak kɛ yɛ mɔ. Bɛ lar yɛn ɛn te di pany ɣöö gɔaa bia wä thi̱n ɔ. Waŋɛ jɛ ɛn buur ɛmɔ kɛ next week. Ɛ liɛŋ ni ɣöö buur kɛ liɛŋ liŋ ni ɣöö kɔn ni tin media ti. Ɛ liɛŋ kɔn ni ɣöö buur ɛ cɛ thil raan pal lɛ ka diaŋ ɛ thia̱a̱ thia̱a̱ mɛ. Lɔ buur puɔ̱nydɛ liɛŋ kɔn ni ɣöö buur ɛ thil raan buur bɛ la buur nuɔrä. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɔ buur puɔ̱nydɛ bɛ la buur nuɔrä. Ɛ jɛn dee lar yɛ kä duɔ̱p ti kɔn mi wee na bä. Cɛ bi la safe bä ɛn Jubɛ. Ɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ cɛ bi la safe kɛ ɛn this year. Jubɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɛn this year cɛ bi la safe. Ko cia tuɔ ba rɔ waŋ. Cia tuɔ yɛ la ni kɛ last year yɛ jiɔn this year. Cɛ jiɔ ba cia tuɔ ba rɔ waŋ. Run dial ban te ko̱r mi cia tuɔ bi na rɔ waŋ bi na rɔ waŋ cia tuɔ na kä Nasir. Cia kä Nasir cia kä waŋ. Cia tuɔ kä Maiwut cia kä Maiwut cia kä waŋ. Cia tuɔ kä Pangak cia kä Pangak cia kä waŋ. Cia tuɔ kä Yot cia kä Yot cia kä waŋ. Te pany cia bɛ rɛy lɔkä bia kä lɔkä bia kä cia kä nyɔk waŋ ni kä cia kä bo̱k. Ɛn te di mɛ mi yɛn wärä diaal män yɛn ɣä ti kɔn tiakä Bintiu tian in ŋä yɛn wä nɛ dɔŋ. Ci jar rɔ di jiɛ kɔt yɛn kɔn tiakä Bintiu ti ŋä rar ci jal jal ko mi rɛ jiɛ kɔt bɛ kun yɛn. So yɛn kɔn tian nin kä Bintiu a jɛ thin yɛn kä yɛ bä. A jɛ thin yɛn kä yɛ kä Bintiu kɛ wä ɛn damɛ thɛr yɛ thɔŋ mi cɛ jɔr yɛ yɛn ji̱ Bintiu. So jɛn dee lar yɛn wian ɛmɔ yɛn ji̱ Bintiu kɛ yɛn ji̱ Pangak. Amäni yɛn nɛy ti kɔn in tiakä na ci nin. A raan ci la bun nɛ mëëdan. Ciɛ mi liɛŋ kä tha̱a̱ŋ nath. A raan ci la bun nɛ ŋän mëëdan ni ca ŋä kɔn lɛl nɛ mëëdan kä ŋa bɛ nɔ. Pal nɛ kɛn tɔtɔ ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ nɛ ɛn raan tɛkɛ cäŋdɛ kä raan tɛkɛ duundɛ. Pal nɛ wun mëëdan ni ŋa mɛ mëëdan ni kärɛ ŋä kɔn lɛl kä duɔ̱ɔ̱r kä ŋa mëëdan ma yɛn ma riɛm yɛn nuɔrä. Ci raan dee pal ya ɛ kɛ wun mëëdan ram mɛ kä thim yɛ kɔn lɛl kä ŋä. Nɔnɔ wec nɛ jɛ. Dee ti ɔ kiɛn kɔn la kueth la bot kiɛn nɛ ciɛ nyaŋ ŋu jɛ kua jiɛ kɛnɛ kac lɔrɔ. Thilɛ wä jɛ kua jiɛ Gaa-jiö, thilɛ wä jɛ kua jiɛ Gaa-jaak, thilɛ wä jɛ kua jiɛ Lak, thilɛ kua jɛ kua jiɛ Lëë, thilɛ wä jɛ kua jiɛ Gaa-wäär. Gua cɛ pɛn thilɛ this time ɔ banɛ wä thi̱n kɔn diaal. Min dee go̱r kä yɛn garä. Kɛ wä bia yɛ ŋa̱c yɛn wä nɛ ɣä a duɔ̱ɔ̱r ɛ wɛɛkɛ. Ɛn te di pany ɛ ko̱r mɛ bi ben ɛ ca päl ciɛ nyaŋ ŋu. Mëë daat mi canɛ mi cɛ kɔn kɔ mam, cɛ kɔn kɔ mam kɔn i̱ ti kɔn tɛn ti kɔn i̱ kɔn tanɛ rɛ cieŋ kä tanɛ kä bo̱o̱k kɔn. Mi cɛ kɔn mam ko̱l a nyieny kɛ ciɛ nyaŋ kɔrɔ. At this time ca päl ciɛ nyaŋ ŋu. Raa la nyuny ni jɛ ɣöö mi kärɛ ji̱ kɔn lɛ kä duɔ̱ɔ̱r bi lɛ kä duɔ̱ɔ̱r bä. Ci la lɛ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö cɛ ji̱ kɔn lɛ kä duɔ̱ɔ̱r. So min dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ cuɔrɛ jɛ päl ciɛ nyaŋ ŋu kärɔɔdiɛn. Ca bi jiöni yɛn nɛnɛ a yɛn wiaa yɛn diaal. Lakin cɛ rɛ mi cia ŋa̱c tha̱a̱ŋkun wä kɛ ɣöö Padiŋ. Ɛn Padiŋ tɛɛrɛ gan wäär. Amäni yɛn Lak ŋäc yɛn mi danɛ wä nɛ Makuac. Cɛ kɔ wä ko̱r tɛt mi ca ma tɛt yɛ wä nɛɛkä. Ti Lak cakɛ dee pal ko̱r kärɔɔdiɛn ca Lak kɛnɛ Thiäŋ cakɛ dee pal ko̱r kärɔɔdiɛn. Cuɛ wä ko̱r puɔ̱nydɛ Makuac. Ko̱r ɛ wee thi̱n mi danɛ bɛ tɛ̈r rɔ joc. So ɛ jɛn dee lar yɛn nɔ ko̱r mi cɛ but ɛ bɛɛkɛ ca la pal kɛ ŋa̱th. Ɛ thil la mi but ɛ nɛ ko̱r ɛ pay nɛ tɛɛrɛ ni̱n ti nɔw cikɛ ben ɛ Gaa-wäär kä tɛ̈ ko̱r ɛ Gaa-wäär. Kä cikɛ ben ɛ lëë tekɛ thi̱n ɛ ko̱r ɛ lëë ko̱r Pangak ëëdan. Kä cikɛ ben bä ji̱ Pangak te ji̱ Pangak ti te ni ko̱r Nasir. Ɛn ɛ ko̱r diaal tin wä tekɛ thi̱n kɛ diaal. Mä kɛ jɔɔy ni kɛn wä ŋuan kɛ lɛm ni wä min an na. So yɛn nɛy ti kɔn ti la go̱rɛ wä bia wee ko̱r ɛmɛ ko̱r Ciɛ Nyaŋu thilɛ Ciɛ Nyaŋu kä kɔn golä. Ram mɛ mɛ la lat yɛ tɔɔk kɛ Ciɛ Nyaŋu. Please. Banɛ kɛ lat cieŋ kɛl. Dueer thil ram mi ci dueer. Dueer kä kɔn thil ram mi ci la dueer. Kɔn diaal dueer cäŋ nɛ ŋä dɛŋ la dueer. Nɛ ŋä dɛŋ ruac ɛmɛ la dueer. Tɛ ti dueer dɛŋ lueer na thin. Baŋä jiɔ dɛŋ nɛ ciɛ kac. Baŋä jiɔ nɛ dɛŋ thuɔ. Baŋä jiɔ nɛ dɛŋ ciɛ gua̱dɛ. Ŋu ca ŋä jiɔ nɛ mɔ kä ŋä raan. Amäni ji̱n bä mi cɛ te mi ci dui̱r bi jiɔ ŋa te mi ci dui̱r. Kä ci lun ɔ lo̱o̱n ji̱. Ci lun ɔ lo̱o̱n ji̱ cɛ bi kueth. Kueth gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Kä tɛk tɛk thilɛ gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ɛn thil raan kɔn la tɛɛr riɛw. Ŋän dee tɛ pa̱ny ta̱a̱ kɛ riɛ. Ta̱a̱ kɛ riɛ ŋän puɔ̱ny nɛ dɛŋ. Dɛŋ ruac kɛ yɛmɛ. Mi thil i̱ ciee mɔ bä ciöt lar rɔ di pa̱ny ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱r liɛŋ jɛ gua̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ciee mɔ. Mi thilɛ jɛn. Lap cieŋ gat rɔ kun mi thilɛ kɛn. Nya lɔɔ mɔ mi thilɛ jɛn. Ɛ walɛ mɛ kɛ dɔŋ diet tɛ kä situation tɔɔkiɛn. Kä situation ni kä dɛk ɛ bɛc. Lakin nya lɔɔ cuɛ lɔ yuɛ dɔŋ. Cuɛ lɔ yuɛ dɔŋ. Ca ŋä lär kä mɛ gɔaa kɛn. Kɛn ɛ gat kun mi ca dee mär pär wei. Kä wä di ko ŋä raan. Cɛ dee kɛn cɛ ŋä cuit kä cɛ dee kɛn thiee riɛk. Mɛ nɛn jɛ nya lo̱o̱ mɔ. Mi lar yɛ thuɔ̱k kam da kɔn cieŋ gat rɔ kun. Biɛ da̱a̱n Kuoth ca duun maar kɔn cieŋ gat rɔ kun. Kɛ ɣöö di kɔ raan a raan. Tɛ guam mi la mirɛ ji̱ thi̱n bi raan du jɔɔc. Bi nɛɛku bikɛ jɔɔc. Kɛ wur cɔal a ko̱r rɔ ko̱r col ɛmɔ. Cɛ pet a la̱t bä. Ɛn a raan kä kɔn diaal tɛkɛ cäŋ. Cu la guiy ni ɣöö ŋak ɛmɛ ɛ thilɛ cäŋ. Kä cu la guiy ni ɣöö mi ci gɔaa walɛ mɛ ɛ kɛ dɔ̱ŋ ci dee jiääk. Cu guiy ni ɣöö walɛ mɛ mi cɛ pɛr ɛ lɔkä walɛ mɛ ɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ bo̱o̱ Pangak ɛ rup ɛ ji̱ Pangak bo̱o̱. Cu guic ni wä walɛ mɛ mɛ cɛ thil ji̱ käny ti bo̱o̱ ɛ run bɛ ji̱ käny ɔ bo̱o̱ nä. Ɛ walɛ mɛ mɛ kärɛ Gaa-jiök bo̱o̱ run bɛ Gaa-jiök bo̱o̱. Ɛ walɛ mɛ kä Lɔw mɛ kärɛ dit ni bo̱o̱ kɛ payɛ mɛ mɛ kärɛ Gaa-jaak bo̱o̱ payɛ bee bɛ Gaa-jaak bo̱o̱. Mɛ kärɛ ji̱ Bintiɛw mɛ kärɛ kɛ bo̱o̱ kɛ pay payɛ bee bɛ ji̱ Bintiɛw bɛ kɛ bo̱o̱. Mɛ kärɛ bo̱o̱k lɛrä kɛ payɛ mɛ payɛ bee bɛ bo̱o̱k lɛrä. Mɛ kärɛ bo̱o̱k kä Mankiɛn kɛ payɛ mɛ payɛ bee bɛ bo̱o̱k kä Mankiɛn. Mɛ kärɛ bo̱o̱k kä Mayɔm pay bee bɛ bo̱o̱k kä Mayɔm. A jɛn dee la̱r yio̱w nɛnɛ ɛ raan ci la but ba bo̱o̱k ɣän kärɔa. Kä raan ci la but ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r ci nyɔŋ kärɔa diɛ no̱o̱ cɛ jɛn ɛ ko̱r raan kɔn diaal. Lɛm nɔ ga̱a̱c ni jɛ. Kä ca yɛ dee jiök mi ga̱a̱c nɛ ni jɛ. Ɛ kui̱ ŋuanä kɛ kɔn nɔ cɛ kui̱ ŋuanä. Ga̱a̱c nɛ ni jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö guɛc ni rɔɔdɛ la guic ram rɔɔdɛ bɔmä. La guic ram rɔɔdɛ bɔmä. La guic ram rɔɔdɛ bɔmä. A jɛ ɛn in tha̱a̱r kɛ ni kɔn. Duŋ la kɔn ila bɔnɛ yec. Ci na bum banɛ tɛɛr ni kɔn diaal cäŋ bum ji̱n ŋa banɛ tɛɛr ni ko̱r ɛmɛ kɔn diaal. Ko̱r ɛmɛ cäŋ jɛ puɔ̱ny nan päl. Ko̱r ɛmɛ cäŋ jɛ puɔ̱ny nan päl. Lakin ko̱r mɔ jɛ ca̱a̱p yɛ nuɔ̱ɔ̱rä bial nɛ yɛn ko̱r di nyin tɛɛr raar bɛ bial bi yɛ ko̱r ɛmɛ, cɛ ko̱r raan kɛ ja̱a̱ŋ, ko̱r raan kɛ kumɛ. No, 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 my friend. Ka yi̱ jɛ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r raan kɛ ja̱a̱ŋ, period. Cɛ lar yɛn kä nyin ŋuan. Mëë ci Gaa-jaak, mëë ca naŋ ɛ kɛn Gaa-jaak ro̱l bunyni, mëë ca naŋ ɛ kɛn ca wä ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r a kɛ bar. Te dɛ pa̱ny ciɛkɛ. Ciɛkɛ ciɛk. Bärä dɛn tɔŋ thi̱n. Cɛ cak ɛ ciɛk ɛn ko̱r. Ɛn bar ciɛ ŋa̱c dɛ pa̱ny bar ga̱a̱ŋ ɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö ca rëër jiɛ kumɛ bunyni ca jiök kumɛ bunyni ɣɔɔ mi ci dɛp ni nuɔ̱ɔ̱rä kam ni yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö kumɛ man ni dhɔr kɛɛliw. Mi canɛ jɛ naŋ te dɛ pa̱ny ɛ ciɛk ɛ gɔaa ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ ɛ ciɛk. Cɛ rɛ mi ca lar ɛ wur nan kä gaarä lɔ kä wur nan ci ruac mi ci bur ram mi ŋot guur kumɛ kiɛɛr. Cɛ rɛ ram mi nin mi ti lɛt dee duɔ̱ɔ̱r. Kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi di̱i̱t cɛ ram mi nin ti lɛt dee duɔ̱ɔ̱r. Mi kär la gɔaa mi ci wä guäth la wä na wä nyuur thi̱n kä jɛ luny jɔw lɛt dee tɛɛkɛ wä tha̱kɛ. Kɔ lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min tɔt. Kɛ jɛn cɛ lat thok nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t, thok nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t la bɛ jɛ. Bɛ liɛŋdɛ lakin lat dee jɛ lam ŋän jɛ parak kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min tɔt. Cɛ rɛ kɛ ram bɛ lɛ, cɛ rɛ kɛ ram mi ci wä guäth na la wä na nyuur thi̱n ci luny jɔw lat dee wath kan. Kɛ yɛ luny jɔw lat dee wath kan kä yɛ niɛn kɛ jɛ. La bɛ jɛ. Cɛ rɛ kɛ ram mi guur kumɛ kiɛɛr. Cɛ rɛ kɛ ram mi guur ja̱a̱ŋ. Cɛ lar frankly. Cäŋ mi ci ga̱a̱ ma kɛ ŋa̱rä diaal, ci ga̱a̱ ŋa̱rä Jubɛ diaal, ci lo̱k kɛ li̱eŋdɛ kɛn. Ɛ ro̱o̱ yɛ kä jiön ɛ ram mi guur ja̱ŋ cɛ ram mi ni̱n ti lɛt kɛ mɛc kɛlɛ. Ko ram mi ci niɛn mi kɛ lɛt kɛ la gɔaa. La ŋuɔ̱nyɛ gɔaa lɔŋ. La ŋuɔ̱nyɛ nɛ bɛc. So the same thing jɛn dee lar yɛ. Ko̱r ɛmɛ mi wiaa jɛ wä naŋ. Ɛ lap ɣöö ciɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ. Ji̱ raam ɛ kir yɛ liŋ. Mä ji̱n ɛ dee ko̱r raan kɛ kumɛ. Ciɛ dee kɛ ram mi nim ti la dee duɔ̱ɔ̱r lat kɛ mi ca lat ɛ kua̱r. Ɛ ram mi nim ti la dee duɔ̱ɔ̱r. Ram mi kɛ liŋ ko̱r ɛmɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ kir yɛ liŋ gɔaa cɔl jɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r kumɛ ti la du duɔ̱ɔ̱r. Jɛ lat kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Ti la du tëëk kɛ duɔ̱ɔ̱r. La du go̱o̱r ɔ biɛ la gɔaa. La du go̱o̱r ɔ biɛ la gɔaa. Ji̱ ram mi ji̱n ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ ɔ, car wi̱c jiök gɔaa kä la rɔɔdu. La lɛt du gɔaa kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ca yɛ bi lar kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi tɔt kɛ ɣöö bɛcɛ. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛn ɔnɔ kun nɛy ti kɔn rɛ̈t kɛ jɛ thi̱n. Nɛy ti ŋa̱ckɛ lat dee kɛn kä kɔn ci jɛ duth kä media. Gat ti kɔn kɛ kua̱r jɛ rɛ̈t jɛ thi̱n kɛn kɛ ŋɛ̈ny. Lakin kɔn te nɛy kɛ media ba kɔ pa̱a̱r kɛ ɣöö media liŋ jɛ na diaal. Tɛkɛ man kä tɛkɛ wunä kä tɛkɛ nyier kä tɛkɛ mathunä kä tɛkɛ mathun te nɛ rɛy bä kä tɛkɛ mathun te nɛ rɛy bä te ni kɛ Jubɛ nyuurä kɛ lɔrä. Run kɛnɛ muɔlä cɛ jiɔ yaŋ media ba rialikä. Mi wä raan wä kuɛn wa bä wa kuɛn bä yaŋ media bɛ yɔr piny kɛ kui̱ kä ɣöö ca lɛt nɛn, ca lɛt na cakɛ kɛ. So ca lɛt na cakɛ kɛ, ba kɛ col. Ba man thunä ba kɛ col kä ba gua̱n thunä ba kɛ col kɛ ɣöö ci na kuëth cɛ gɔaa. Lakin ba lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri min tɔt. Ca bi lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri min di̱i̱t kɛ ɣöö cäŋ lɛl wä col cäŋ kɛl. Bä na jiök gaar ca lat lɛt gaar thil ram biɛl wä kum bä kɛ lat lɛt gaar. Kɛ ɣöö ram mi da̱a̱ dee ciɛ lat ciɛ ŋän gaar ciɛ ŋän dee ŋän lɛl bä lat lɛt. Ram mi cɛ lat ni puɔ̱nydɛ mac kɛlɛ kä ɛ lat lɛt gaar. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba päl kä dɔ̱ŋ bi ɣɔk dɔ̱ŋ bi kuɛ̈a ɣɔk ti kɔn wa yuɔr piny. Gua̱a̱r da̱a̱ wa kui̱ la thi̱n dɔ̱ŋ bi ɣɔk dɔ̱ŋ bi kuɛ̈a. Kä yɛn bä yɛn ji̱ media mɔ bi wa kuɛn biaŋ luɔk kɛ yaŋ media. A tha̱a̱ŋ kun ca rɔ bi bar kɛ yaŋ media. Ko̱r ɛ ŋuɔ̱nɔ ko̱r col, yaŋ media, banɛ jɛ rialikä. Kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn biaŋ a yɛn ɣöö nɛnɛ yaŋ media go̱r kɛ jɛ. Ɛ ga̱rä mi wun a wä kuɛn. So nɛnɛ kɛ ɣöö canɛ kɛ lat ti buɔ̱m buɔ̱m canɛ kɛ lat. Ba yaŋ media ba go̱r. Ba lɛr nath ba kɛ col. Ba wen nɛnɛ lɛr ca col. Din ci na bi lɛ wä thi̱n. Ca bi la lɛr ŋa̱diɛn kɛ ɣöö nɛnɛ jiäk latdɛ. Ba lat mɛ ga̱rä yaŋ lɛr ca col. Bi na ku wä thi̱n. So ba ku thil mɛc kɛlɛ bi kuën ba wä gɔaa. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ma ji̱ ram mi ci kɔn tekä Jubɛ ya mi wa nyaat wä kuën thuɔ̱k puc. Ba yaŋ lɛr ba ji̱ yuɔr piny puc thilɛ mɛc kɛlɛ. Kɔn i̱ bi nɛ kuɛn ma kɔn ji̱ social media ba kɔ go̱rɛ yaŋ lɛr. Ram mi wula kuën kä Jubɛ ŋä jɔ dee ŋaŋ miɛt go̱rɛ yaŋ lɛr. Bɛ kam jɛ ko ŋa̱c jɛ yaŋ lɛr canɛ duth thi̱n. A kɛn an baba lar yɛ news lar yɛ walɛ mɛ. Ɛ ɣöö Yuay kɛnɛ dhɔr nan te rɛy gan wäär, rɛy gan wäär bɛ tëë ko̱r kɛnɛ puɔ̱nydɛ, kä mɔtɔt, thɔŋ mi wee mɔtɔt mi wä rɛy gan wäär bɛ tëë ko̱r. So gɔaa ni ɣöö yɛn rial ni rɔɔkä. Pee mi wee rɛy gan wäär bɛ tëë ko̱r, cäŋ cɛ lɛ tuɔɔk walɛ mɛ kɛ cäŋ cɛ tuɔɔk run, bia ŋa̱c yɛn ga wäär ni ɣöö cia tekɛ la̱t kɛ kumɛ Kiɛɛr. Yɛn ga wäär cia la̱t kɛ kumɛ Kiɛɛr kä yɛ lak. Bia ŋa̱c ga wäär cikɛ tekɛ mac kɛlɛ go̱o̱r kɛ wun nɛ kumɛ derɛ ga wäär derɛ kä mal. So amäni yɛn Lɔw ca kɔ ŋa̱c kä yɛ cɔk duth thi̱n duun yɛ Lɔw kɛ ɣöö ɛn kumɛ cɛ gak kɛ yɛ ca kɔ ŋa̱c kɔ nuɔrɛ diaal. Yɛn ga jiök kui̱ mɛ, ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ pal nɛ differences na kɔn, pal nɛ mashakil na kɔn, pal nɛ ri kɔn, pal nɛ ti kɔn ca lar kam ni kɔn kui̱ŋ ni kɛ thɔŋ banɛ kɛ bi jiɛ ciaŋ kɛl. Mani yɛn nyier ti kɔn ti gak mi ca jɛ attack palɛ. Cɛ kɛ ji̱ nyandɔ mi ca jɛ attack nyier ca ŋa attack ca lar kɔn kɔn diaal wä yɛn cuɔ ruac kɛ nyin kɔ ɛ kɔn ciɛ nyin pal nɛ kɛ cuɔ ni diɛɛr thi̱n. Ciaŋ kɛn diaal. Ciɛ lat ji̱ käny diaal ca wee yɛn nɛy tɔk cin yuɔrɛ kɛ nyin kɔ. Ciɛ lat Lɔw cuɔrɛ kɛ nyin kɔ, ciɛ lat ji̱ Paŋ yuɔrɛ kɛ nyin kɔ, ciɛ lat ji̱ Bintiɛw. Nɔnɔ kɛ individual ti kɔn ku benefit. Kɛ individual ti kɔn ku benefit. Ti kɔn kua wi̱c kua riɛr ji̱ kumɛ ti ku benefit in däärä mɔ kɛ ti kɔn la moc kɛ na kɛ ri kɔrɛ diɛɛr thi̱n. IO mɛ ciɛ du ram kɛl. IO ti rɛydɛ kɛ nɛy ti da̱kɛ jɛ ti rɛydɛ kɛ la̱tkɛ. Ɛn IO mɛ liɛŋɛ mɛ tɛkɛ da̱a̱kɛ kä tɛkɛ la̱tkɛ. Kä da̱a̱kɛ tekɛ nɛ rɛydɛ. IO ca däk raar nɛ ni tɔ ji̱ IO da̱kɛ IO nɛ rɛy. Dee ji̱ dee rɔ mɛ thi dee wä ŋäran IO ɛŋän jɔrɔ kɛ IO kä jɛn dee IO pa̱ny. Dee yɛ mɛrɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r ɛŋän jɛl nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dee nɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Dee yɛ mɛrɛ ŋän ɛŋän ram mɛnɛ kɛ ŋän ram mɛnɛ kɛ dee nɛ na. Yɛn cuɔr la liɛŋ nɔ mi ca jiɔ raan ɛŋän IO biba cɛ kula raan IO biba nɔ cɛ jɛn. Dee yɛ mɛrɛ bi̱i̱ kä cɛ raan a i̱ ɣöö. Ri a i̱ ɣöö bi̱i̱ bä banɛ cuɔ̱ŋ kɛ bi̱i̱ bä kɛl. Ɛ ŋän nya bi̱i̱ bä, ɛ ŋän gar bi̱i̱ bä. Ɛ ka i̱ lɔɔrä kɛɛliw in dee la̱r yɛn. Jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ. Tɛnɛ rɛy da̱r ram mi näk kɔn kä bɛ kɔn jiök bi̱i̱ bä. Tɛnɛ rɛy a i̱ ɣöö kä bɛ ji̱ a i̱ ɣöö nä bɛ ji̱ a i̱ ɣöö bɛ kɛ jiök bi̱i̱ bä. Tɛnɛ rɛy White Army bɛ White Army jiök White Army. Ɛ White Army, ɛ White Army da, ɛ White Army da mɛmɛ, ɛ White Army ruac jɛ nɔ. Kä jɛ ruac jɛ White Army nä nɛ White Army puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛ ram mi gɔny White Army kä jɛ ram lar nyin White Army raar. Cuɔr la bo̱dɛ na diaal ɛ nhɔak kɛ kɔn. Cu la gui̱i̱r wun a diaal däk ruac mi cikɛ bo̱dɛ ɛ ŋä raan White Army bi lon ni ɣöö ŋä ruac ɛ raan White Army kac jɛ. Ram mi dɔ̱ŋ lɔc jɛ mi raan White Army la lär in ti kɔ lär kɛ White Army. Ca lar ɛ Jesus kä Bible ba raan ŋi̱i̱c kɛ lärkɛ, ca raan ŋi̱i̱c kɛ ruac ŋi̱i̱c kɛ raan kɛ lärkɛ. Jesus cɛ lar kä Bible ba raan ŋi̱i̱c kɛ lärkɛ. Kä dɔ jiaath ba ŋi̱i̱c jiath ɛmɔ kɛ dɛy kɛ. Ŋi̱i̱c na kɛ lärkiɛn. Cuɔ na ŋi̱i̱c kɛ wä ruac kɛ ruac jɛ jiö ji̱ bi̱i̱ bä. Hɛl ca ɣɔn mäni gat i̱ cɔal i̱ gat ɛmɛ mi kun wär lɛ gɔ̱rä kɛ walɛ mɛ. Mi te kɛ Riɛk Macar cɔal a Gɛl Macar. Cɛ wä ni Pakak. A jiö na bi̱i̱ bä. A walɛ jiö ni Nuäärä bia nɛn. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ website jɛ Nuäärä jiö Nuäärä bia nɛn. A jɛn wuri cɔal a Gɛl Macar. Cɛ wä Nuäärä bia nɛn. So kɛ guey guey ni jɛ ŋän. Ɛ ciɛ wä ca i̱ jiö raan ni bi̱i̱ bä. A cɛ lun ni wä cia maar no. A jɛn dee muath yɛn nɔ cɛ lun ni wä ca i̱ jiö raan ni bi̱i̱ bä. A bɛ lun ni wä bia maar no cɛ jɛn. So a kɛl mi dee lar yɛn nɔ. Ɛ cɛ lun ni wä ci raan ni cɛ wä bi̱i̱ bä. A ca na maar kɛ jɛ cɛ jɛn tharɛ. Cɛ lun ca jiö raan ni White Army. Cɛ lun cɛ maar kɛ yɛ cɛ jɛn tharɛ. So dee lar i̱ jiö ŋä na White Army, White Army nhɔk ni yɛ. White Army nuan kɔn diaal. White Army bɛ kɔn lɛl nɛnɛ. White Army jɛn i̱ bi kɔn ti kä jɛn ɛ wee jɛn ɛ kɛ thok piny kä kɛn ɛ kämɛ ji̱ Juba nɛ ruac in ti kɔn in go̱rkɛ. Dee bä jiöŋ in nhɔk Nuäärä. Ɛ ŋän nya mi gɔaa ŋän nya Nuäärä. Ɛ bi li̱w ni kɛ Nuäärä kɛɛl. Ka yɛ jɛ cɔwdɛ jaŋ. Ŋuanɛ tɛrɛ di ŋuanɛ nya na yɔ̱ŋ nan thi̱n. Nya na yɔ̱ŋ nan la bä bä gaa kɔn wä nɛ anɛ gaa kɛ kɔn kɛ nyi̱i̱ kɛ kɔn ni. Tɛɛrɛ di lenyɛ kɛ gɔy. Kuɛ nyana cɛ dun cɛ rɛ raar yɛn Nuäär ci yɛn naath. Nyana yɔ̱ŋ cɛ rɛ raar yɛn Nuäär ci yɛn naath bä nyieny kɛ yɛ. Ɛ ruac nyana yɔ̱ŋ. Very frankly. Cɛ gɔaa ram ca nen. But jɛn kɛ tiam mɔn muɔt tia piny ti kuan alɛ nääkɛn. Ti walɛ mɛ ba information ba kam ja̱a̱ŋ walɛ mɛ. Ɛn ɣöö a i̱ ɣöö in te guäth mɛnɛ jɛn ɛ guäth mɛnɛ kä jɛn ɛ guäth mɛnɛ kä kɛn ɛ bitdä. Mi̱th kɛ nɛ na kɛɛl. Jäl kɛ nɛ na kɛɛl. But ci nɛ kɛ pay ŋa̱c ciötkiɛn ka thi̱n. Ɛn ram mi kɛ ɛn pay ɛmɛ bä ciötkiɛn diaal bä reveal. Bia kɛ liŋ, bia kɛ liŋ, bi raar la bar. Cäŋ dan cɛ tha̱a̱ŋ a cä kɛ reveal. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ma cäŋ wal ni dee kɔn ni kɛn dee ka̱ŋ ma kan wänä. Cä kɛ reveal. Cia kɛ nɛn, cä kɛ la̱t. At this time, kɛ nyin juɔ̱ɔ̱mɛ kɛɛliw. Nɛy ti kɔn in gɔny kɛ na kä Yuay, kä gɔny kɛ na rɛy Lɔkä, kä gɔny kɛ na kä Pangak, kä gɔny kɛ na rɛy Bentiu. Bä ciötkiɛn diaal ka̱m raar tawali. Ɛ ciek kä ɛ wut. Mi wi̱i̱ ciöt wä nɛn biɛ ŋa̱c ɛn wä nɛy cä i̱ lat lɔ lat di ji̱ kɛ reason. Kä bɛ lat ma mi lat ma mi kamɛ ciöt wä raar. Ti kä social media ca mi kɛ yio̱w kumɛ kä Canada kä Australia kä US. Ca mi kɛ yio̱w kumɛ kɛ bi lat nyɔŋu a jɛ nan ca kam yio̱w ti mɛnɛ kä cɛ mɛn lɛl ba kam raar kɛ diaal. At this time, there is no forgiveness. There is no nothing called forgiveness. Ca wä pal nɛ kɛ, ɛ kɛ nɛ kɔn, pal nɛ kɛ, kɛ ciɛ manɛ kɔn. No. Thil jɛ kä dɛn tɔaŋ. Thil kɛ jɛ kä dɛn tɔaŋ at this time. Kɛ ɣöö ca nɛ jɛ tuɔ. Ɛn ɣöö ban tekɛ ɛn ta̱a̱ ca go̱rɛ kɛn ɔ. Jiɛn dee la̱r yɛn ɔ. Ca tuɔ. Ban tekɛ ɛn ta̱a̱ ca go̱rɛ kɛn ɔ. So yɛn ɛ diaal i̱ kɔn ila guɛcɛ motivation and awareness. Thilɛ this time canɛ yan kɛ jɛ jaŋ. So ji̱n mi ti kɛɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr cu buri ciötdu ca bi nyɔk kɛ lat ko la ŋäc yɛn ɛ wä mɛ da la pal kɔ yɛ ca ciötkun ca kɛ lat. Lakin at this time ba ciötkun ba kɛ lat. Cu bi wee dɛŋ ciötdä nööŋ kɛ jɛ lɔɔrä ca i̱ pär kɛ mi ciötdä ɛn ciötdä par kɛ jɛ ŋun. Dɛn tɔaŋ ciötdä par kɛ jɛ ŋun lɔɔrä cɛ ŋän ɛn thilɛ mɛ cɛ lɛl no. Tɛ mɛ ci lɛl. Ŋun ŋun kɛ ciötdu mɔ mi thilɛ mi lɛl. Mɛ wa lat ni ciötdu mɔ. Ɛ nya ŋun ŋuinɛ nya ŋun ŋuinɛ cɛ mɛ lɛl ɛ ŋu mi thilɛ mɛ ci lɛl. Ɛ ŋu dee wä nööni ciötdu kä rɔadu rɛy Lɔkä mɔ kɛ rɛy Pangak kɛ rɛy Jikäny mɔ dee wä nööni ciötdu kä rɔadu mɔ ŋu. Nööŋ kɛ ciötdu kɛ tɛ mi lɛl. Ɛ ji̱n gar ŋu ŋu ci ŋu lɛl a ciötdu nööŋ kɛ ciötdu kɛ tɛ mi ci lat. Ko nɛy tɛm mi lat kɛ ji̱ ca i̱ pär kɛ gɔny lɔɔr thil ram la gɔny kɛ Nuɔr, Nuɔr cɛ ram gɔny. Nuɔɔr mɛ nuɔɔr pa̱ny mi te dɔɔr, pa̱ny mi te dɔɔr kɛ nɛy kɛɛl kɔn a dɛ̈ɛ̈n mɛ cakɔ na gɔny dɔɔr. Ci nɛy na puɔ̱n thim kɔk nɛy kä ji̱ mi dee gɔny ni ji̱ ŋu mɛ go̱o̱r kä ji̱. Ŋän dɛɛŋ mɛ ta̱a̱ mɛ te pa̱ny mi nɛ̈ɛ̈n mɛ ŋu mɛ go̱o̱r wa go̱o̱r kä ji̱. Mɛ wa duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ŋa̱cnɛ kä te bä yɔ̱r kä. Mɛ wa duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ŋa̱cnɛ te bä yɔ̱r kä. Ciɛ mi ciɛ jiɔt in di̱t Nyaluɔw. Mɛ wee ŋɔ̱ɔ̱dɛ bä Nyaluɔw bɛ yɔ̱r kä. Wee ŋɔ̱ɔ̱dɛ bä garkun bɛ yɔ̱r kä ni Nyaluɔw kɛɛl bä jiɔ cieŋ garkun cɛ temi yɛ cuet. Wee ŋɔ̱ɔ̱dɛ bä wur yal wun bil kɔ bɛ yɔ̱r kä bɛ jiɔ wun bil temi. Wee ŋɔ̱ɔ̱dɛ bä nyiee yutɛ nyierä kä yutɛ nyiee marä kä yutɛ bä yɔ̱r kä bä kɛ jiɔ nyierä yutɛ temi in gäi. Nya dɛɛŋ a thi̱n. Kɛnɛ nya ko̱r ka thi̱n. Kɛ Meri ka thi̱n kä yutɛ nyierä muak kɛ yɔ̱r kä nyierä temi in cuet la bä kɛ within 5 minutes. Lɛr ni jɛ yɛ within 5 minutes. Nyierä thi̱n kä Australia. Zainab a thi̱n kɛnɛ Fatma mɛ ca yɔrä kä tɛ walɛ ci ŋal kɛ käny rɛy. Cuɔ la buɔl tëë mi cui̱ baŋä cui̱ dɔ̱ŋ bä wuur kɛ dɔ̱ŋ bɛ tëë mi bi dɛn jiɛ mi biŋä jiɛ. Bɛ Zainab kɛnɛ Fatma bɛ kɛ jɔl kɛ jiɛ käŋä ni jiɛ. Mi biŋä jiɛ bɛ garkun jɔl kɛ jiɛ. Kɛnɛ Nyaluɔw. Mi biŋä jiɛ bɛ wun bil kɔ jɔl kɛ jiɛ. Mi wiŋä jiɛ bɛ ko̱r jɔl kɛ jiɛ. Cäŋ mɔ cɛ wa Africa ko̱r. Ŋuɔ̱dɛ mi wɛ tëë mi wi̱ŋä jiɛ bɛ ko̱r jɔl kɛ jiɛ kärɛ ŋäni jiɛ. Kuän a la lin ram mi ci lär kä mɛ gɔaa. La lar rɛy na ba liŋ wä ŋa̱ mɛ ran. Ci mal ri ji̱ ram mi gɔaa cuɛ kur. Rɛy tëë kä duŋɛ lɛ kä mɛ gɔaa ran cuɛ kur. La lar mi gɔaa mi ca lär ji̱ bi Kuoth lɔc kul tɛth. Amäni kɔ la yɔr ŋä kɛ raan bi raan yɔr kɛ ma nyier la yɔr kɛ raan bi ŋä kɛ tɔaŋ guel ni ji̱ tɛ lɔcɛ kɛ yɛ lɔŋ. Lɛ lɛr mi di̱i̱t kɛ ɣöö nɛ ba i̱ guil raan kä Africa bɛ ka dɛ ka̱n kä Africa kɛ Egypt. Yam yɔal i̱ cu diɛɛr William Dɛŋ la kɛ rɛ ka dɛ bɛ yɔr kä kɛ dɛ man ba ŋä jiök kɛ tɔaŋ guel kɔ ni ji̱. Tëë ri nyin ŋuan. Nɛ mäni jiö ba yɔr kɛ raan kɛ tɔaŋ guel ni ji̱ ci te mi go̱r kɛ ŋä raan la ji̱ kɛ tɔaŋ guel ni malu. Kä Uganda nɔ kä Kenya nɔ mäni Kakuma te na rɛy buɔth kä Kakuma te män la yɔr ba ŋä jiö kɛ tɔaŋ ner ni ji̱ guel ni ji̱. Te wul la yɔr ba ŋä jiö raan kɛ tɔaŋ ner ni ji̱ kä ta̱a̱ ni kɛ America mɛ. Dee kul yɔr ni kɛ kä ŋän kä la yɔr ŋä kä kɛn kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rä ba ŋä jiö kɛ tɔaŋ guel ni ji̱. Guel ni malu mɛ ci li biɛt ni mɛ. Ta̱a̱ marä. Tia thi̱n kä Nairobi bi ciek kan bɛ kat dɛ kan bɛ gat nyaadɛ jiök gat nyaadɛ yɔn dɛŋ kä jɛ guɛl a dɛŋ mɛ biɛtdɛ. Mɛ cɛ te ni nɛ mɛ kä ruac yi jaani kän dɛŋ gat nyaadɛ yɔn dɛŋ kä. Nyierä kä Europe ɛnɔ. Ni kä Libya la yɔn ŋuɛnɛ ni kä Libya. Ba ŋä jiök a tɔŋ ca nyuur kɔn diaal kɔn dhɔl Libya kɔn tin ca kɔn nyuur guɛl kɔn ni ji̱. Cɛ thim go̱rɛ kɛ ŋä kɛn ka̱ŋ ni mi liɛm mi kɛn dɛn tɔ̱ go̱rɛ yut mɛn no. La jiök ni ŋä kɛn ka tɔ̱ aŋguɛl kɔn ni ji̱. The same thing kä dhɔl kä Europe. Ŋuanɛ kä Europe, ŋuan diaal kɔn te kä Europe. Cäŋ mi la kueth kɛ kɛ. Cäŋ mi la kueth kɛ kɛ. Kueth kɛ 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 wunä. Ji̱n mi a i̱ kueth kä social media, cä kɛ ji̱n child soldier. Mi ca i̱ kueth, kueth kɛ ji̱ ji̱n wut. Cä kɛ ji̱n child soldier, mi ca i̱ kueth, kueth kɛ ji̱ wä ji̱n wut. Ɛn raan kä yɛ mi ca i̱ kueth, kueth kɛ ji̱ wä ji̱n wut. Ca i̱ pär kueth lɔrä. Raan ci la bun nɛnɛ mi ca i̱ ku kueth, bi ku jiɛm raan i̱ nyɔ kueth ni cɛ gɔaa. Ram mi ci kueth pälɛ. Jɛ kueth tanɛ ko̱r. Min dee lar yɛ kä news ɛ walɛ mɛ. A jɛn wä nɛnɛ yuay kɛn ral pa di̱ŋ ɛn walɛ mɛ kɛnɛ run kɛ dɔ̱ŋ bikɛ tekɛ muckilɛ. Rɛy gan wäär kä pa di̱ŋ kɛ pee mɛnɛ kä rɛy lɔkä kɛ dɔ̱ŋ bi tɛ muckilɛ ɛn walɛ mɛ bak kɛn walɛ. So kɔn tiɛɛr ɛ gaat yɛn wuɔy ɛ gaat cäŋ kä tuɔɔk walɛ mɛ bɛ tuɔɔk run. Kä yuay cäŋ kä tuɔɔk walɛ mɛ dee tuɔɔk muɔlä. Ɛ raan ci guic ni wä nɛnɛ mi ya wä riɛk cɛ tuɔɔk bɛ ku tuɔɔk walɛ mɛ kä bɛ tuɔɔk tädi nɔ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Ɛ raan ci guic ni wä mi ya wä riɛk bɛ tuɔɔk ni pany kä bɛ tuɔɔk tädi mɛ. Yɛn dhɔɔli kɔn yɛn ŋuɛn ti kɔn ti a Gambɛlɛ ma yɛn nyier mi cɛ tɛm mi la tuɔɔk ti a rol buc ni la kuɛn a la tiak ɛ bia gɔ̱r na. Mi thilɛ wä bia gɔ̱r na ba nyɛ jɛ raan kɛ buɔy Ismail cɛ la ni kä ti nyin ŋuan. Cɛ jiɔ mi thil ni wä nɛnɛ ɛ biɛ bany raan kɛ wä nɛnɛ biɛ gɔ̱a̱r jɛ. Bäny ni jɛ kɛ buɔy mɛ jiɔ nɛ jiɔ ni ŋä kɛ tɔaŋ tɛ mɛnɛ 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 ci tuɔ thar pam. Kɔn ta kɔn thar pam tɛ mɛnɛ nɛ kɛ kɔn kɛ nɛ kä Panyido kɔn tɛ nɛ kä Gambɛlɛ kɔn tɛ nɛ kä kɛm kä Arua kɔn tɛ nɛ kä kɛm kä Panyido kɔn tɛ kɛm kä Kakumɛ kɔn tɛ nɛ kä kɛm mɛnɛ. Ɛ raa la lat kɛ tɛ ciaŋ tɛ na ba kul bä nyɔl lɛ na kɛ ti cuɛr kɛ na. Ba kulɛ bä nyɔl lɛ na. Yeah, if you get tired of war, ruac ni Kiir, ruac ni kɛ Ja̱a̱ŋ. Joni Ja̱a̱ŋ we get tired of war. Wä lip kɛ wä käm rɔ mual, kɔn ca rɔ bi käm mual kɛ Ja̱ŋ. Ji̱n mi ci la get tired of war, wä rɛ wä käm ni rɔ mual nhiam Ja̱ŋ wä joni Ja̱ŋ cɛ get tired Ja̱ŋ. Ma lec bi wä nyuur kɛ Jubɛ. Nɛy ti kɔn ci get tired ti kɔn ci ca rɔ thilemu. Cikɛ wä nhiam Ja̱ŋ a yɛ Ja̱ŋ ya kɔ get tired. Ja̱ŋ ca get tired kɛ kɔ pälɛ kä. Cäŋ go̱ri nyaadɛ bɛ kam ji̱. Cäŋ go̱ri ciɛkɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri nyaadɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri nyawaydɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri ciɛkɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri maar bɛ kam ji̱. Kɛnɛ kä Jubɛ. Dhɔl kɔn thop kɛ manäkiɛn. Dhɔl kɔn thop kɛ nyiɛ manäkiɛn. Dhɔl kɔn thop kɛ rɔɔdiɛn kɛnɛ kä Jubɛ. Ci kulɛ ni diaal kä Jubɛ. Ka thin ni kɔn kä Jubɛ ŋa̱c kɛ. Mani cieŋ ti kɔn ca thop Ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ. Nyier kɔn ca rɔ kam Ja̱a̱ŋ la wä ran bi ta kɛny yi̱t ɛmɛ. Nyier rɛy din kɛ hotel ɛ thiaŋ, hotel ɛ Ja̱a̱ŋ ɛ thiaŋ ŋa̱c kɛ kɛn diaal. Jɛ lar yɛ gɔaa. Nyier ca naŋ nyan na yɔ̱ŋ diaal naŋ hotel ŋa̱c kɛ kɛn diaal. Cuɔrɛ wee kuɛɛkɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ cuɔrɛ bä di kui̱c nɛykɛ ɛn ɣöö nyaŋ ŋu la wee hotel ɛ cɛ kä Ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ ɣöö nyaŋ ŋu mɛ ŋot ɛ nuɔɔr tɛ ciötni kɛ cäŋ na jɛ buɔth bɛ lät kɛ cay kɛ bɛ lät bɛ rɔ luäŋ cäŋ lät ni cay bɛ cay lät ŋäcnɛ yɛ. Ɛ raan ci but cäŋ kɛl ɛ ŋän nyaŋ wi̱n mëë ta̱a̱ kɛ ji̱ bɛ latdɛ ŋän kä ruaadɛ ŋäcnɛ yɛ ma ciötkun. Ŋäcnɛ yɛ ma ciötkun. Amäni yɛn gar ti kɔn in kɔaŋ nyier. Lëë cɔal ɛ buɔthɛ mɛ la nɛn ɛmɛ. Lëë mɛ cɔal ɛ buɔthɛ. La jɔc buarkɛ. Cäŋ nan ci buɔth ku thuɔɔ. La jɔc jɛ ŋa mɛ mëëdan. Cɛ di dɔk, cɛ bara kɔn kual. Ŋa mɛ mëëdan. Cɛ ti cɔal ɛ many tam ni kɔn kual. Ŋa mɛ mëëdan. Cɛ bɛl ŋu kɔn kual. Ŋa mɛ mëëdan. Cɛ rɛc kɔn kual. Kɛ ra ca rɔ da. Ŋäcnɛ yɛ. Cakɔ yɛ kui̱c. Raan ci kac ni kac dɔ̱ŋ kui̱ nɛy kɛ ŋäcnɛ yɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Tɛkɛ ram ciɛ yɔrä kä mi cɛ dir dee cɛ dir lɛl. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham, muɔ̱ɔ̱ŋ star mɔ. Star mɔ ca ŋun nyerä kä Europe kɛnɛ nyerä kä Australia, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ star kä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. A lo̱k mal mi di̱i̱t, lo̱k mal mi gɔaa. A raan ci ko̱k ni ɣöö nɛ dɔ̱ŋ kui̱ni ci nyaadu kɔa ŋäcnɛ ɛ ma time dɛ mëë kɔk ni gat. Kä ma gat mi ci rɔɔdɛ kɛ kɔa ŋäcnɛ ɛ ma mëë kɔk rɔɔdɛ ɣöö luŋ ŋäcnɛ yɛ. A raan ci ko̱k ni ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ni kɛ mbɔr lar kä Jubɛ tɔ ŋäcnɛ yɛ kɛn diaal. Jubɛ te nɛ kɛl yɛ kɛl, ci nɛ kɛ ji̱th kä Jubɛ te nɛ kɛl yɛ kɛl. Amäni yɛn te nɛ raari. Cuɔr bi ram ni nuɔrɛ cɛ lät. La guic nɛ ci nɛ go̱r mi la ram ni nuɔrɛ lät dɛ. Ca ram ni nuɔrɛ dɛ. Ram ni nuɔrɛ lät dɛ. Security nuɔrɛ mi rɛy dhɔaar cɔal Canada. Ŋäcnɛ kɛ cieŋ cieŋ. Ŋäcnɛ kɛ nyier nyier wut wut ciek cieŋ ŋäcnɛ kɛ. Kuɛ ŋa̱c kɔrɔ, kuɛ ruac nɛy. Ŋäcnɛ rɔ wänɛ mɛ kä America cieŋ cieŋ ŋuɔ ŋuɔ ŋäcnɛ kɛ mänɛ kɔn ca ko̱o̱k. Mänɛ kɔn kac ni kac kɔn ambassador. Ŋäcnɛ kɛ mɛ cieŋ cieŋ ŋäcnɛ bi lar kɛ kɛ ŋäcnɛ kɛ mɛ gaatkiɛn. A raan ci kac ni kac dɔ̱ŋ kui̱ nɛy kɛ. Ama yɛn ikɔn tiakä Nairobi, tiakä mani ikɔn tiakä rul buny ni ɣɔn amɔ ti a tɔy kä hotel ɛ kumɛ Kiir ŋäcnɛ kɛ. Ro̱ŋ a muɔcɛ yio̱w kumɛ Kiir kä John Abiba ŋäcnɛ yɛ. Ɛ ko̱r mɛ, ko̱r mɛ hotel i̱ jiök na Abiba kɛn kä tɔy kä hotel kä Addis Ababa ŋäcnɛ kɛ. Ni kɔn cam kɛ yio̱w Gambɛlɛ ti ca jɛ kä yio̱w ka nyɛ Kiir. Ko ka nyɛ Kiir ca yio̱w ca kɛ ja ruɛy ca yio̱w ca kɛ ja. Ŋäcnɛ yɛ mani ɣöö yi ruɛy yio̱w dan di ja. Kä yio̱w jakɛ di ruɛy kä jakɛ ŋa. Ji̱ ram mi ca jɛ kɛ yio̱w ɛ ruɛy yɔ. Mi ca yio̱w jɛ kä ro̱l bucnä ɛ ruɛy yɔ. Ɛ yɛn nɛnɛ ɛ kuɛ a te ka gɛ ŋäcnɛ yɛ. Ɔ yio̱w rɔ ba kä Jubɛ ŋäcnɛ yɛ. Jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ. Ŋäcnɛ yio̱w ti kɔn ca ja̱a̱ ruɛy. Ruɛy gar kuɔth kɛnɛ ɛ lo̱o̱l ti kɔn ca jɛ Gambɛlɛ. Ŋäcnɛ kɛ ma ram mi ci käp. Amäni ji̱ ram mi ci kä cam mi ci kä cam ni da̱a̱ walɛ mɛ ŋäcnɛ yɛ. Ɛ raan ci kac ni kac ni nɛ kui̱c ni kɛ. Amäni mäc ti kɔn, mäni yio̱w ti kɔn ya cam da̱a̱ ŋäcnɛ kɛ. Rol bucnä. Jɛ lar yɛ gɔaa. An rɛy Gambɛlɛ mi nan ti lɛ rɛ ŋäcnɛ kɛ. Raan ci wä dɔŋ ti nɛy ni̱n, ci nɛy te ni̱n. But ci nɛy go̱o̱r kɛ involve at this time. Ku te na ko̱o̱r. Jɛn guam bab lar yɛn ɔ, lar ni yɛn news kɛ ɣöö Yuay kɛn dhɔl la Padiŋ, bikɛ tekɛ any time, cäŋ cɛ walɛ mɛ, cäŋ cɛ run, cäŋ cɛ muɔlä, yɛn mi ti kä Yuay, kɛ ti kä Padiŋ ŋäc rɔ kä ko̱o̱r. Mi ti kä Yuay kɛ ti kä Padiŋ ŋäc rɔ kä ko̱o̱r. Mi ti rɛy gan wäär ŋäc rɔ kä ko̱o̱r, mi ti rɛy lɔk ŋäc ni ti ko̱o̱r. Mi ti rɛy gan Kiir, rɛy ga jaak ŋäc ni ti ko̱o̱r.